Ақтөбе облысы Темір ауданындағы КМК мұнай компания. Тимейтін борсынса да болатпасын, бұрайын мұнайшыға мен атпасын. Ақтөбе еліндегі ағайынды күллі ел білді дүмпі боп атқасын. Ал депутаттардың еш хабары жоқ білеміз, бастарынан сөз аспасын. Естіген жоқпын, көрген естім, білмеймін. Талабым орындасын, мұнайшының қымыз екен, Қытайлардан көп ақшасын. Еңбегін даулап шыққан ағайынға жаң өзін жарасындай оғатпасын. Мұнайым жемтік емес, түзде жатқан, қаптатып құзғындарды жолатпасын. Қылмасын жеке меншік ел байлығын, шетелге байлығымды талатпасын. Онсыз да арып ашып жүрген елміз құятын кредитке бар ақшасын. Қаралтын кешіп жүрген қазағымның май емес, ұртынан қан ақпасын. Айлығын әділ беріп ағайынның байлығын бабалардың тонатпасын.